Pamiarsa, Desa Adat Batuyang, Desa Batubulan Kangin, Kecamatan Sukawati, Gianyar, ngamargiang ngaben masal ring tanggal 23 Agustus miwah nyekah masal kamargiang tanggal 29 Agustus sane jagi rauh. Ngaben masal kinem bulan puniki kamiletin 70 kutus sawa, raris nyekah masal olih 112 palatra. Bendesa Desa Adat Batuyang, Drs. I Made Sukarta maosang anutin awig-awig Desa Adat Batuyang, pamargin upacara pitra yadnya masal kamargiang nyabran tigang warsa apisan. Krama sane ngamiletin upacara puniki medalang prabea 5 yuta rupiah sampun rumasuk upacara ngaben saha nyekah. Lianan punika, wenten dana subsidi desa adat sakadi saking LPD, hibah bansos Kabupaten Gianyar, patus desa adat 3,5 tali rupiah per KK rumasuk donatur saking DPRD Kabupaten Gianyar miwah Provinsi Bali. Mangkin acara puncak pitra yadnya masal kinem bulan lan nyekah kinem bulan Desa Adat Batuyang. Akeh sawa 78 sawa, naler sane nyareng nyekah 112. Pamargine rahina mangkin wantah pangutangan puncak upacara pitra yadnya rahina mangkin. Ring kulawarga suang-suang pangempon, wantah medalang dana 5 juta rupiah, sampun kapisanan nyekah, dikala nyekah kurung wantah niki. Wenten dana subsidi saking desa adat, dari LPD, hibah bansos pemerintah Kabupaten Gianyar, miwah patus desa adat 75.000 per KK. Tokoh masyarakat Batubulan Kangin Wayan Suarjaya sane taler pinaka anggota DPRD Gianyar maosang, krama Desa Adat Batuyang sampun sida ngamargiang upacara pitra yadnya masal nyabran tigang warsa apisan ngawit warsa 2012. Pamekas ring warsane mangkin krama Desa Batuyang sampun sida ngamargiang pitra yadnya masal antuk sagilik saguluk, wantuan pemerintah daerah kantos 162 yuta rupiah. Sokongan keamanan saking Babinsa, Babinkamtibmas, Pecalang, Damkar Gianyar, petugas kesehatan, miwah ambulans saking Puskesmas 2 Sukawati. Kasatpol PP miwah Damkar Kabupaten Gianyar I Made Wata maosang, permohonan armada damkar indik pencegahan kebakaran ring tanggal 23 Agustus wenten kutus armada damkar sayaga ring Setra Adat Batuyang. Kawentenan armada damkar Gianyar 11 unit miwah tigang unit sane lianan kasiagayang ring pos damkar. Wirnaya, Bali Post, nguningayang.